ngasi gi rasiful miyeng tabir bu khwai punong purajin khumuksam na taram lok sabag loine na khurum jari ngasi phairengi kungani thoni pan ba tang ni pan tha ani lising ani kun taru ing no majing no mindasi gi rasiful miyam da paudam jari ahan mudal lok sab mes rasiful ning ba thungjaba thaja dabal lan phangba paw nuai ba ta ba maruma pang loina ba thabak sing mai pa ka da numini mi kok thungani leisa pa khang yoina ning jaba thungani thongni polam lei angang ba bris rasiful afaba maru khanba madi naitum aruba waret loba khardi dugani ning madi thungani oje uthak phangjagani thongna phudok ko phai leisa pa khang yoina ning jaba thungani thongni polam lei chini angang ba mithuna silfan khangba kanbana thabak pangani mine ikai khumna bigani yenabada mai pakani wanga hitrabadi maruma pangna lana pauthok pigani leisa pakhangi oina waphang nururabadi sokani thongni polam lei asangba kismis karkara silfal ngang thokiba wanga na hono yamna nangnaba singnatana misang leiruidaba numini atan ba siksin dabna mangjagani kaugani leisa pakhang yoina yaka yengba phagani thongni polam leina pu kismis singara sigfol pangma yaba thabak pangani anam tanbana asanba kainagani landi sangani sagai sakhutkani kanagi suwa ngaidana thau pangba phai leisa pakhang yoina mai paksagani thongni polam leisini angamba kanyara sigfol ngang sakpa haigani thabak thoram sindok pasu haigani thabaki nungai ba paw tajagani asauba sarang narabadi mangba tanangani leisa pakhang yoina ningba mapa saroi thongni polam leisini angamba mathang da lokha sabat tullara sigfol ningba khwaidagi henna thungani pangam daba thabak pangani asum manana thak thongabu lakshagani poram sinbadi haiba watkani mi tan leisa pakhang yoina laibak phagani thongni polam lei asangba kismis brisra sigfol angam mana kaihan ba asa chawba mangjaba amadi maruma panga thajana dab lekhini puba ngamloidaba polum thangataba phagani leisa pakhang yoina ningba mapa sagani thongni polam lei asangba higo dhanu rasigfol laiba khara leirabasu napal amadina kanthina naral mangan jabanumini tungi poram sinduk hobuna phai sendongi lamda dikana jagani leisa pakhang yoina mai pakani thongni polam leisini angamba mathangda lokha sabam bakara sigfol pangning bathabau kanagi mateng yaudраbasu pangba ngamjagani apha phun koksagani naral sakutkani sinkanba asaubanadi tathi leisa pakhang yoina ningjaba thungani thongni polam lei angangba mathangda lokha saba minara sig ngapigani kumbara sigifol asumbadana mai paksagani asumbana mangoino adu warabadi lan sangani afaba thabakta akiba leiroi haksang nungaibadi watkani leisa pakhang yoina matam khajik lawkho thongni polam lei higo aroibone lokhachaba minara sigifol miyamna waroba nangna gui mateng phangdaba numini yengna babu maithi ba pi bani ngamgani thangin khrabadi handokanu mai pak pa yaba leire leisa pakhang yoina sarang naganu mangjagani thongni polam lei angouba se thongni polam singasi sana ningjaba laida soidana maki katpiu mai soidana phangjagani matang asida loijare mayam da pijaba ngasi oibara sifal mayam punopu amukahanna khurumjari